Anak canda kerja apa kafe, menyunang grow kalau merdeka lebih petak lo apa kafe, pap tu mulu. Videonya tolong sampaikan dan tolong bagi dan tolong kirim ke Abu Si Urunggasian yang di Kanada. Sering long kalian video Abu Si Urunggasian di tina urang, jikeun urang, jidot urang segala macam. Jadi menurut long kalian Abu Si Urunggasian lucu urang ji. Lucu urang ji. Jadi long na rencana nganarakan long nak pegat pilu Aceh sabo lawak sang kok cocok Abu Si Urunggasian tak pakai ke pemeran utama. Pokoknya ke bagian-bagian pelawak. Karena Abu Si Urunggasian ada baik tumban ke pegat pi hana hiya tu. Hadat kurai guna. Jadi long selong kalian pedu Abu Si Urunggasian the game lo. Abu Si Urunggasian menyodron berlebuat no nejak wak kamu kono. Kadang sitina ni Kanada kapak lu ya anak kadang mau kerukok anak lah nejak wak kamu kono kuda cane Abu Si menyesekilas tak kalian si kapungon nejak ke nombak kamu duk nerah piring nombak sawang kupi piring nerah gelah mantu santo pegat mi daripada nak temenak enan najik mekebut no kono kuta cane ni merempek laju ngelung anak pihak pegat surat lamaran kerja menyok Abu Si nejak draw naju manteng ni merempek ngelung langsung lung pertama kerja pak lung makan pri Abu Si paket anak payah nak pasal paket na wifi no stop 100 Mbps dong pasang wifi nejip pupu yang galak naju tumpun nah tadi sahabat netizen tolong sampaikan videonya ke Rungsi Abu Kasian kadang-kadang udah tekelan ke Abu Si tadi online mono masa hana pengen gua Abu Si Urunggasian kirim lomboi rekening bak long jit long kirim peng ada yang jemput Medan bukan? Nanti yang jemput Medan karena menyo kerja bak long mio Abu Si paling liu pegat blis sareng kupi debat mi yang kam ka hana he dat buat ana he pat na gaji na patinggai na rasana ana le keun kegop mana Abu Si karena selamanya telung perhati pedio Abu Si Urunggasian kok berat perhatiin lo urung lah ini tina Abu Si hana itu puwa yang bahasa Jikiban yang kerasa le Abu Si pada saatnya Abu Si Urunggasian kan kepungo kok yan kadang-kadang di Kanada bak geduaknya mukruko hana bele degen kebu kerja bak jalan na lu foto kerja bak jalan na ketipat jalan gesuk elum kuning kan kalung to nilai hidup na gaji ke jadi menyo Abu Si perle pun masa depan wo kono kuta cane merempok ngelung jok buat Alhamdulillah menyok Abu Si hana long persulitkan menyok kurang lain kan hai long lake keahlian long lake ijazah menyok lake Abu Si putar lake masih dan tamat ada talake ijazah adat pitan
Jadi untuk sementara buci terang-terang julung pegah menyepun utama ngedrono itu rarah piring lah. Piring bantu santo buat mie. Ikut wah, nanggung ikut lo. Gaji ikan ada untuk nanam merempak peng kira-kira sebulan. Hanya kira-kira merempak peng sebulan anglah mengkerukok gudang garam pun betun mainan. No, orang likut amsian lepan lo kana anak peng nuru paspor. Amnyo ne krim lembur kining jik long kirim peng. Mio anak ne krim lembur kining no wajur likut do na ura acok no drok kanan. Langsung mupo juga no kutacane mbak sawang kopi. Truk no kono kutacane buat yang pun kamu bi kabusi. Karena menang masa ini ngarapingan. Rapingan. Ron bro no pelalu. Karena menyo masalah gaji. Abusi anak kamu tentu nanti taban lagi nak kerja naik Kanada. Ya, nanti jok gaji per bulannya no gaji ji langsung sistem NGO siap kerja copeng. Berarti abusi tamang kerja poh lima tamang kerja ron abusi lemu grip. Tamang kerja poh 7 abusi. Terbit poh 8. Tok sejam kerja abusi. Kerja sejam nurah piring sagai. Gaji merempak, rukok merempak, pat tinggai mangan, ia teh tengah panah jit najib juga drone nan, kopi-kopi saring jit najib mana kamu bataskan, kadang hawa untuk nasi-nasi goreng kampung mobi nanti malam 3. Oleh kadang hawa ke mi Aceh mobi.